Schéine gudde Moien, wëllkomm bei Baken TV. Haut wäerte mer Lava Cookies mat Pistasch a wäissem Schokola baken. Ech sinn d'Margot an ech wäert probéieren iech beschtens duerch déi verschidde Schrëtter ze begleeden. Eist Lava Cookie Rezept besteet aus zwee Deeler, frësch, frësch, cut! Voilà, eist Lava Cookie Rezept besteet aus zwee Deeler. Den éischten Deel ass eng wäiss Schokolasganache an den zweeten Deel ass de Pistaschendeeg fir d'Cookien. Eise Cookie-Deeg war lo ongeféier eng Stonn am Frigo mat eiser Ganache. En ass also gutt fest ginn, d'Ganache huet gutt ofgekillt, ass och méi déckflësseg ginn. Mir wäerte lo ufänken Cookien op eisem Bakblech auszerullen. Éier der ufänkt, géif ech iech awer uroden den Uewen mol fir d'éischt virzeheizen. Hei ass dann eisen Deeg, deen ass och wéi der gesitt wierklech fest ginn. Lo heescht et awer net ze vill Zäit verléieren, net dass ären Deeg erëm vill ze mëll gëtt an duerno erëm är Cookien um Blech auslafen. Dat ass jo dat wat mer net wëllen. Mam Deeg dee mir elo gemaach hunn, wäerte mir ongeféier bis zu 12 Cookië kënne maachen. Lo musse mer dat doten an 12 ähnlech Portiounen opdeelen. Huelt der ären Deeg, musst der eng Kéier an d'Hand rullen fir eng Bull ze formen, déi ongeféier soll d'Gréisst hunn vun engem Golfball. Ech spille selwer elo net Golf, mee ech ginn dovun aus, dass dat déi Gréisst misst sinn. Voilà, elo musse mer eis Deegbullen an zwee schneiden. Deen ënneschten Deel kënnt dann op eist Bakblech, wou mer virdrun Bakpapier driwwer gezunn hunn. Einfach e bëssen undrécken an an der Mëtt eng kleng Vertiefung maachen, wou dann och eis Ganache kënnt. An dann ganz einfach d'Ganache an d'Mëtt vum Cookie maachen. D'Ganache muss net immens fest sinn, dat ass ganz normal wa se nach bësse méi leefeg ass, se gëtt souwisou erëm opgewäermt. Et ass jo de But vum Lava Cookie, dass d'Ganache erausgelaf gëtt an net verklumpt a ganz haart gëtt. Voilà, an duerno einfach den zweeten Deel vun eiser Bull bëssen platt drécken an iwwert den ënneschten Deel an dobäi d'Boren awer gutt zoupëtzen, fir dass eis Ganache net ausleeft. Mir hunn eis Cookie elo geformt. Wann op verschidde Plazen eppes ausgelaf ass, ass guer net schlëmm. Mir maan se elo an den Uewen, 185 Grad, Umluft, mat während ongeféier 12 bis 15 Minutten. Da soen iech ze gesinn, wann der gesitt d'Boren kréie sou eng schéin brongelzeg Faarf an d'Mëtt gëtt Bësse méi hellbrong, da wësst der, d'Cookië si gutt fir ausgeholl ze ginn. Voilà, hei sinn ech erëm. Ech hoffen, dëse Video huet iech gefall. Wa jo, bitte Daumen no uewen an denkt och drun, ganz wichteg, eise Kanal ze abonéieren. Dat kënnt der maachen andeems der hei drop dréckt. A wann der aner Videoe vun eis wëllt gesinn, do ass eng an do ass eng. Sur ce wënschen ech nach e schéinen Dag. Ech gi lo entspanen.